tia el 14 day er a second regular session, 11 Olbiil er a Kelulau, House of Delegate. A lak mokedong el mo er a order, ng di ta er a bek el chad bo dotelechekl e chad me a kedeb e ng uchel a uchei er a domuchel er a order of business er kid er chelecha el odechosong. Clerk, ke mo roll call. Speaker Anastacio. Oi. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemsong. Oi. Delegate Marino. Atiang. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Mister Speaker, ng ngar er ngii a quorum. Sei kid ng ngar er ngii a quorum e kede mo er a session e di ta el delegate er a Beliliou a ultuil el off, e ng telkib el kora betok a kemeldiil er a Beliliou, ng mechesang e ng mo sebechel el mei er a klukuk. Ak mereng a suliu e el bek el chad e dirrek el welcome er a delegate er a Irrai. Omlo diak el sebechel el mei er a session er a kesus e chelechang ka kid el ngar tiang. Kede ngar tia el 15 me ng di te domes a calendar er kid e floor e ng telkib el kora light. Me kede meskau a ulaol me mnguu e mo mekerang a urered er a odechosong, a rechad er a Senate a mo meet er a 2 o'clock, e mengiil er aika kid el teblo el bill mo dolai er a third reading. E soon el dengai e clerk e kom go ahead e msend el mo er a Senate. Floor Leader, mnguu a ulaol. Oi, Speaker, mesaul er a ungil el ta odechosong, el ta sils. Me kau me a Vice Speaker me a kot el klou el chad er kid a Delegate er a Ngiwal, Arurang, me a Madam Kanai, me a rebek el chad el rokui e Speaker. Ng di ta sils e bo domes er sel calendar er kid me kede mo er sel item 4 er a B. Me ak make a motion to adopt er sel first day journal er a first special session. Second. Sei kid a, oh, sei kid a motion el defer a action er kid er sel first day journal. Oh, first day. First special session, e mla seconded, tirke el kongei me so deferred, oi? Omtok. So deferred e Floor Leader. Melemolem e Speaker, el mo er sel item 7, ng ngar er ngii a teblo el state communication. Ng ngar er ngii a kot el communication, number 8, el mla er a klou el beluu er a Ngardmau, el mla er a Olbiil er a Ngardmau el mer kid el mesaod er sel kora reorganization er a member, chairman er a committee er a, standing committee er a Olbiil er a Number 9 communication er a Olbiil er a Ngardmau el mer kid a di ouchais er kid el kirel sel resolution el kirel a ngke kid el Carlson Dulei. Me aika teblo el communication a state el mer kid er a ita sils e Speaker, kid a melemolem el mo er sel item 12 er a C. Diak sel, oi, 12 er a C, third reading. E bo kmake a motion to adopt, pass er a third reading a Senate Bill number 11-1981, sel arbitration. Sei kid a motion e seconded. Bo lsebeched el pass sel third reading er a Senate Bill 11-1981. E a uchei er a debo a discussion e clerk a mle ua title. Senate Bill number 11-1981. Tia el uldasu el mo llach a mo kudmeklii me ng mo sebeched el ousbech er a arbitration el ta er a alternative dispute resolution mechanism el kirel a international commercial disputes. Me a kuk di ngodech el omesodel. Tia bla el introduce er ngii a chetengakl el President Hokkons Baules by request. Sei kid a title el mla mechuiu, kede ngar er a third reading, e Delegate Ngeremlengui. Oi, sulang er a Speaker, e kmal ungil di ta sils el mei er kau me a Vice Speaker, Floor Leader, me a rebek el delegates. Speaker, ak mo apologize el mlo diak el sebechek el obengkel kemiu er a omelai er a passage er tia el second reading. Di soak el ouchais e Speaker el uase tia se er a 10 el OEK, ng dirrek el ta el mle cross path er kid. Bla ngii a ureor el mirruul e ng mle assign el mo er a Senate, ng di se kid el taem e ngka el Vice President er a Senate, a Senator Mariur, a mle chairman er a JCA, Speaker, me ng ngar er ngii a kora mle ureram el dulemuchel er ngii e mlo diak el sebechel el mekedmokl e ng locha temel a uchul. Tia Speaker a di soak el mo share a experience er ngak er ngii er a uchei er a bo lsengkio. A uchul me kede mo melai er tiang e Speaker a kid el mle ratify er sel convention er a arbitration el kirel a UN. E merekong e, me ng mlo sebechel Belau el ousbech er a utilize a arbitration process. Ng di mlo issue er kid a uase ng diak el sebechel el mei er a Belau. Ng diak el sebechel, ng honor a llechul a exist el ua ika el llach er a bebil er a beluu. Ak di soak el uase a ta er a experience er ngak a lak el ua a PNCC mlo er ngii a osisiu el case er ngii e mle decide el ousbech er a arbitration. Me ng mlo er a Singapore. Te mlo apply er ngii er a Singapore, e a kumes er tia el uldasu el mo llach e Speaker e ng kmal di oumesingd er ngii a di process. Di ouchais er a process, a se ng mekera dousbech er a arbitration e Speaker. Ng di tiang a uaisei el title er ngii ng alternative. Ta er a rolel a tekoi er a dispute er a tekoi er a trade, a siobai er a international. Me ng a depass er tia Speaker e ng kmal mo ungil er kid. Kede mo join er sei kid el process el cherrungel. Mo sebechel a chad el, especially kid el dirk mle pass er sel bill er a corporate charter. A lsekum sel ng oumesingd a ikel agreement er a Paris el involve er a ikei kid el corporate charter, investor me a rechad el bo ldak el ousiobai, a blechoel a lsoal el ousbech er a arbitration law, e ng uloia sel mo close er a ikel agreement er tir. That's when e ng mo apply a arbitration. Ng di lsekum ng diak e ng kuk diak. Kuk lomdasu a se ng sebechel di delongelir e merekong e solve a issue er tir a base agreement e ng diak a. So it's an alternative. Ng di advantage er ngii a bo de sebeched el hold a ika kid el meeting er a chelsel Belau el apply a llechul Belau. Sei kid a kora di teletelel tiang. Kumes er tiang kmal ungil el llach e Speaker. Uldasu el mo llach e kmal process el ngar er a chelsel a ua ikei kid el kmal uniform el mo er sel loruul er ngii a originate er ngii er a New York. Sei kid el llach er a arbitration. So this is a model el uldasu el mo llach. Me ng a depass er ngii ng mo cherrungel sei kid el urerel. A advantage er ngii a te mo secure a re investors el me invest er Belau el create a corporation er tir e nguu tia el nguu el loia er a close er a agreement er tir el uase a lebo er ngii a dispute e ng sebechir el apply er a arbitration, me ng diak el bo er a court el mo mesaod er ngii. Sebechir el di ngar er a meeting er tir el obengterir a arbitrators e merekong e solve er a issue er tir el mo once and for all. A di soak el share er ngii a se ak mlo medengei el uase ng ngar er a chelsel tia el uldasu el mo llach. Usually sel lebo er ngii a ikei kid el case e te mengilt a retedei el arbitrators el mo handle a ikei kid el dispute. Blechoel mengai er a ikel two el party a ngiltii tir a, ng ngar er ngii a one el blechoel bo lolilt er ngii el teru. Tirke kid a mo omeruul er ngii e Speaker. Me ak kmal mo kongei el mo oldubech er a moktek er tia Speaker, e ng ua el safeguard er a, it's an insurance in a way er a investors el me create a meruul a siobai er a chelsel Belau, mo include er Belau, le ng tia kid a uchul. E dirrek el bai soak e Speaker el ngar tiang a dirrek el ta el bla kmention er ngii me kired el mo omdasu er ngii a uase chelechang e kede mla rullii tiang me ng ua el complete. Sel corporate charter law, se kid a kuk kmal di mle deal with that. Rullii a process er ngii e rullii el mo llach. A bai ta er a chelebengeled a kired el mo mes a ikel bebil er a agency el kora related el mo er a rua tekoi er a doruul a siobai er a beluu er a Belau, especially a foreign investment. Aike el meruul a permit me a license. Aike, lak el ua Speaker, e mo ta el mesaod el uasei ng bla kmal blechoel delay. Aike, because er aike kid el other agencies. A rua, lak el ua, a rua FIB me tia el kmal meliud er a uluul a Speaker el EQPB. Aike a blechoel delay a process me Speaker me ak kmal di olengit el uasei me bo de oesai aike, de ngar el odengelii el mo bo le complete aike kid el tekoi er a investment, me bo lebekerurt e lorael e lak el sal, de kora mo lusir a investors, Speaker. Aike kid a di soak el share, Speaker, ng mesulang er tia el. Sulang e Delegate er a Ngeremlengui, aike el tekoi el mo er a mera el tekoi er a tender e ke mle involve er tiang. E tiang a kmal ungil el kirel a beluu er a Belau, e diak debekikl e ng option. Ng option el mo er a rechad, ng diak mo rimel a chad el mo er ngii a lak el soal. Ng bleketakl e ng ngar er ngii a ikel meklou el kombalii sel lemei e te omes el uasei ng ngar er ngii a arbitration, e tir a me ousiobai er a Belau. Me ng di option e kede oba el nguu a high end, a rechad a lemei el sorir el kiei er a five star hotel, e ng diak el sebechem el orremelii el mo kiei er a HK. O, me ng di bo el bleketakl e Floor Leader. Speaker, e tia el kora klou a temed, e tia el chelebangel er ngii, ngar er ngii sel chimerang el urered el dongiil er ngii, Speaker. Ak di uasei ng diak me kulengit e kuk tir a techall el mo er a delegate er a Ngcheangel el Kemesong. Me ng ungil me a ongidobel a mla smodii a telkib, me kau me ke mla smodii a telkib, a kora omdasu el uasei ng important for us el kora simplify er tia el arbitration el teletael el bo dousbech er ngii me a rechad er a beluu bo le understand el uasei ng kmal ua ngera tia el klalo. E since ng kora uleba sel bill er a committee er ngii, e dolengit er a techall me sebechel el kora simplify a tia kid el tekoi el mera me bo dolsiseb er ngii er a Belau el uasei ng ua ngera el teletael. Me a lsekum di sebechel e Speaker e le mesaul a Kemesong. O, e kom kora kmal kauked e sebechel di oldersii a chimal a kukerir, ng di ng ungil ak mesa techall e Delegate er a Ngcheangel. Sulang e Speaker, e sulang a Floor Leader. Speaker, ak mla delak ngka ikel note er ngak er a elii me ak di mo er a ikel kora bab el sebechek e ng ua ia elii se er a kuk report, e ak ulengit el mle encourage a discussion me a questions, le ak understand er a sel klungel a confusion el ngar er ngii, Speaker, a uchul me ng mle design a report er ngak er a elii el ngar sei kid. Me ak dirrek el continue el encourage a discussions me a questions me a clarifications bo lsebeched el smodii el mo bleketakl. Ng di uchei er a kbo er sei, Speaker, me di krellii a correction er ngak er a report er ngak er a elii. Se er a report er a one er a amendment el mesaod er a ikel overriding objectives el omes er a page 2. Aike ak dilu el uasei ng milengodech a basio er ngii, e mla er a legislative findings e kede mle change er ngii. Ngak a tia el mesang el uasei, e mera el uaisei, kede mle change er ngii, ng di ng mlo er a kot el last el part er a legislative finding. Ng di sel part el kulekoi er ngii el uasei kede omsa klisichel er a llach, aika kid el objectives, le a lengar er a legislative finding e ng diak a legal effect of law er ngii. A optik er ngii er a page 4. Ngar er a page 4, e sei kid sel, ngar er a under sei kid el subheading Rules of Interpretation. Se belkul a uasei a kort sel loruul er a interpretation er ngii, el discuss, el decide a matters, e sei kid el, aike kid el objectives a mo ta er a ikel, mo bebil er a ikel uai a lekerbil a kort e ng make a decisions el sel lsekum a matters are presented to the court. E de bo er sel longtil a Floor Leader, Speaker. A ng mera ngka kid el melekoi el uasei kmo olengit me bo mo ikang e tia bo mo smooth el mo smodii tiang e tia bo el telkib el klou a uldesuir a rechad er a beluu er ngii. Tia Speaker a kora metitur el omuchel e ng mera el me di ku, bo kungedecheduch el di ngar er a bdeluk e kungedecheduch e bai encourage a questions. Bo lsebeched el ngosuir a ulaol el mo understand a ikel, le ng di kid tia el ngar tiang e betok a confusions e a rechad er a beluu a dirrek el kmal klou a rraurengel. Me Speaker e kluut el omuchel el uasei tiang a ongedobel a mla dulii a history ak dilu er a elii. Tiang a milkedmokl el okiu sei kid el kengei er kid el mo soiseb er sel ratify er sel convention er a New York el adopt er ngii a Olbiil er a Kelulau er se er a last year er a January. El kid a mle ratify er sel convention er a New York. el mo belkul a uase kid a mo bound to perform e mo er ngii a obligations er kid el enforce a ikel se kid el convention. E tia kid el model law a milkedmokl er se er a 1985 el er a UN. El moktek er ngii a mo olengeseu er tirke el major el kombalii, corporations, el mo mesmechokl a mondai er tir el diak bo lderuul er a ikal traditional court. A ikal ua Palau, a Belau e ng Palau Supreme Court. E a teletelel a loureor a, el a kid el mla mo member er a convention, 168, to be exact, a kumdasu, a mla mo sebechel tia kid el foreign commercial arbitration law el loureor er ngii. Ng binding el mo er a ikel rokui el countries el member. Me ng sel blo ktouch er ngii er elii a uase sel, e se ng mo er ngii a mondai er a, ngar er ngii a rechad el mo er ngii a mondai er tir, e te mo ochedecheduch, e ng diak a meklou el kombalii el mo dmak e mo ngar er ngii a business contract er tir. I mean, e ngar er ngii a interaction er tir a business e diak lou contract. Se kid el taem el bo loruul er a contract er tir, e tir a sebechir el decide el uasei kede include er a arbitration clause el mo er a contract er kid. Engdi tiang a kot el flexible, e betok a teletelel a loureor. A uchul me ak mlo mesaod er a consensus er elii, kmal consensual a arbitration. And it's based er a consensus. Me ng sebechir el rullii a contract er ngii, e di kuk di rullii a contract er tir el di kedeb el uasei a lsekum ng mo er ngii a mondai er kid, e kede mo er a arbitration. Ng sebechel el di kedeb a arbitration clause el mo er a contract er tir. E sel bo lebekiis a mondai el mei, e aike kid el two el parties el ngar er ngii a mondai er tir a sebechir el mo dengchokl e uasei, okay, kid a ngar er a contract er kid, a lebo er ngii a issue er kid, a lebo er ngii a dispute er kid, e ng kired el base er a contract er kid, e ng kired el mo diak de bo er a court, kede mo er a arbitration. E merekong e sel taem e te mo dengchokl e kirir el mo draft, e tir a agree er sel dul uaseng arbitration agreement. E sel arbitration agreement a sebechir el odekiei er a rules of procedure er ngii. E se kid el rules of procedure er a arbitration er tir a sebechel el mo substitute er ngka kid el llach. Me ng sebechel completely e te mo through er a process er a arbitration el tiang a diak bo lsiseb er a chelsel. Engdi, again, a lsekum te decide el mo through, mo tmuu er a arbitration, e mo er ngii a ikel mo telemall er ngii me a lechub e te mo kora mo mutab er a kmo ngerang, e mo diak el sebechir el move forward er a arbitration, e tia kid el llach el ngar tiang a uchul me ak dilu el uase tia, it's more like a procedure, rule, ng kora rules of procedure tiang. E merekong e aike kid a ikel di limited el klisichel a kerrekeriil el tmuu er a chelsel, e smecheklii sei kid el mondai. Aike sel domekedong er ngii tia el llach e ng uaseng rules of default. Sebechel, let's say, a ta er a example a uaseng, le tirke sel, ikel parties sel bo ledak e bo lengedmokl er a arbitration agreement, e te mengedmokl er ngii to the point er kirir el mo designate er tirke el mo arbitral tribunal. Tirke el mo act as a judges. E a ta er a part el example a uaseng, sel lsekum te mocha mo er sei kid e mo er ngii a mondai er tir, le ngar er ngii a one er a party a decide er a one, sel lsekum te kuk mo er sel one er a rules of default, e ng three tribunal. Engdi in the event e ng mo diak el sebechir el smecheklii sei kid el mondai el uase te rua techa mo arbitral tribunal, e merekong e tia kid el kuk llach a di tmuu, kuk trigger in, e msa klisichel a Supreme Court, me ng mo ousbech er sei kid el rules of default, e ousbech er sel klisichel ngar er a llach, e appoint er a remo arbitral tribunal. E merekong e a process a di melemolem. E sel kuk lebo er ngii a mondai, e ng sei kid a court a tmuu. Engdi ikel rokui el kusaod a kmal di ngar er a chelsel tiang. Ngar er ngii a sel tekoi er a award. El a sei kid el arbitration sel bo lemerek e ng ngar er ngii sei kid el arbitral tribunal, tirke a oltobed er a award, sel kuk denguu el mo er a court system el kid a medengelii e ng one judgment. E sei kid a ta er a kmal ungil advantage er tia el llach el se diak el appeal, non-appealable el award. Engdi kede dirrek el mo metik er ngii tia el llach el uase ng ngar er ngii a ikel, ng ngar er ngii sel kuk klisichel a court el ng kede blechoel anticipate el uase ng uai a sebechel el mo er ngii a mondai. Ka bo er tia el llach e bo er a page 22 er a, e ke mo er sel uaseng recourse against award. E ng mesaod er a alii, ak mla kmo el kmo uasei a award a diak el appealable. Ng di, a le ngak a no mistake, si page 22. Oi, page 22, e alii, after a kmo el kmo uasei a award a diak el appealable, ng di still e ng ngar er ngii a process el uasei. Te kuk provided in this bill el uasei ng ngar er ngii a ikel teletael e a award a mle sebechel diak loltirakl er a arbitration agreement, me a lechub e ng ometok er a ikel public policy er a beluu er a Belau, me a lechub e ng ometok er sel one er a amendment el kid a leliang el uasei a land ownership a diak el subject el mo er a arbitration. Me sei kid el obo er sel line 12 er a page 22, e ng mesaod er sei kid el uaseng application to set aside exclusive recourse against arbitral award. Sei kid sel techall el, even though a award a diak el appealable, ng di kort er chelechang a lsekum ng ngar er ngii a party el challenge er a award, e sei kid sel kuk kort a kmu er a chelsel. E mo omes er a, e mo review er sel arbitration process, e omes er ngii el uasei ng ngar er ngii a mle breach, a lechub e ng ngar er ngii a party el dimlak el perform a ikel obligations er ngii. E aike kid a ikel basis e a kort a sebechel otebedii a order el set aside er a award. Sel set aside a meaning a uasei ng ua el kora nullify me a lechub e ng rullii el mo diak a ultutelel. Ng di ng diak el sebechel a kort el otebedii a award el uasei ng mekerang. Either e te oba el mo er a arbitration me a lechub e ng whatever recourse, ng di a kort a, sel ungil er tia el llach, a kort a klikiid er sei kid el part el oltobed er a award me a lechub e ng judgment el mo enforce er ngii me a lechub e te mo oltirakl er ngii a arbitrators. A kort a bai di sebechel enforce er a award. E tia el llach a meskid a betok el tekoi, ngak a bla smodii a award er ngii a ta er a meklou el ultutelel, e ngii a uchul me ak uaseng rules of procedure, ng set a rokui el teletelel a ominterpret, mo lmuut er a language el uaseng mekerang a omsubmit a document el in foreign language, e ng mekerang a omrellii el mo official, e ng mekerang a kort e sebechel recognize er ngii el uasei tiang a official document. E sei, aike kid a, me a uchul me ak uasei bai me de encourage a discussion. Ng kmal kora ua ikel kulekoi. A ta er a tengtengil tia el blo kulekoi er ngii er elii, e ng let's say ng chelecha a kort a Belau a member, e irrespective or diak el matter a uasei kede mla pass er a llach, diak, ng di kid er chelecha el de member er a convention, e ng sebeched el enforce a any award. Ng di ng kirel ngar er ngii a link er Belau el mo, ng diak el luches er tia el requirement, ng di a kulu example er a reteru er a rechad el let's say a lechub e te teru el outside er Belau. E or a one a, e ng diak kusbech er a Taiwan el otobed a kuk mo el mo quote a remembers er a UN, ng di e ak milsaod er ngii as an example. Ng di tia kid a teletelel tia el oureor a uchul me ng ungil, e kired el mo understand er ngii. E kmal klou a kora ngar er ngii a telkib el objections er tiang e Speaker er a beluu. El, e ng di, e sei kid a rirellii el kmal mo bekikl me ng di sei kid sel kulekoi er ngii el uasei kid a di mo dmurk er a urerel a chad er a llach er kid. Ng di omesubel a committee el obengkel a chad er a llach, e ng mlo confident el uasei tiang a ungil tekoi, ng diak a cost er ngii el mer Belau, e aike el advantages el tiluu er elii, aike kid a bai sebeched el mo uker el ua ikel dirrek el bla lolekoi a delegate, a telengakl el delegate Ongidobel. E sel example kulekoi er ngii er elii a uasei, let's say, ng teru el chad el, even me a outside er a beluu er Belau, el bla el arbitrate. E ng sebechir el mlo deruul tia el arbitration, e tobed a award against er ngka kid el party. E ngka el party a so happen e ng ngar er ngii a assets er ngii er a beluu er Belau. E ng sebechir el file er a claim er tir er a beluu er Belau. E a kort er Belau a mo enforce er sel award, le ng medengei el uasei ngka kid el party, losing party, a ngar er ngii a asset er ngii el ngar tiang. E ng sebechel enforce er sel award er tiang. E tirka el terung a diak necessary e te ngar tia el Belau. E ng di because e ng ngar er ngii a property me a lechub e ng ududel ngar er a Belau el ngar er a under a jurisdiction er a Belau, e a kort a ngar er ngii sei kid el klisichel el enforce er sel award. A ta er a soak el dulii a uasei tiang a ng ungil process, e Speaker, el Ng diak a ngera el bo el kora mo melasem er ngii er a cost me a lechub e ng udoud er a beluu er a Belau, e di bai relieve a bebil er a burdens el mo er a court er kid. Ng sebechel a any member er aika el 168 el countries a sebechir el start a arbitration er a anywhere in the world or any country el ngii a mechauang er aike el 68, e choose er a Belau el uaseng seat of arbitration. Meaning e ng te choose er sel llechul a Belau el bo lousbech er ngii. E a Belau a completely ng diak a ngera el doruul er ngii. Te kuk di tir a ngar er a New York, te ngar ker, e mla mesa tia el ungil llechul a Belau e uase, okay. E sebechir el loia er a arbitration clause, I mean, ng sebechir el loia er seikid el clause, arbitration clause er a contract er tir, me a lechub e ng separate el arbitration agreement, e rullii el uase a Belau a sei a mo seat of arbitration. Meaning, e a Belau a, llechul a Belau sei a mo rules of procedure arbitration process er tir. Me ng, e te oukerrekeriil el mo, ng di sel lsekum ng ua uaisei kid, e sel lebo er ngii a mondai er a ngerang, e te nguu sei tia kid el 11-19 ng ulemei el uasei. Alii tia kid a uai a lebibilia ngerang clear a mondai er kid. Ka Mister Speaker, e di kmu el mo er sei bai a lengar er ngii a kora komakai el questions e ng sebeched el mo er ngii, ng di kom di flip a pages er tiang e omes er ngii, e ng ouchais er a teletelel el uasei ng mekerang a de compose, ng mekerang a doleketek er tirke el arbitral panel, number er tir, appointment er tir, e kuk mo mesaod a uasei ng mekerang a de challenge er a award, mekerang a de challenge er a arbitral panel, mekerang a om challenge er a procedure, me a lechub e ng appointment of substitute arbitrator, ng kmal detail, komakai, e procedural, ng kmal betok a ifs, uasei, a lsekum tia kid a dubech, e tia kid a dibus, e ng kired el mo er tia kid. E ng di sel a rule er ngii a uasei consensus. Le ng any mondai el bo lsiseb er ngii a lsekum a re parties a mo dmak, e decide el uasei me dokerang, e ng sei kid, tia el bill a allow er tir el uaisei. El sei kid sel flexibility el dulsaod er ngii er elii el uasei ng ta er a di advantage er tia el, a dengar er a court e ng diak el uaisei el kuk parties a di mo dmak, a di mo er a outside e di mei el tmuu er a court el kmo uasei kemam a mla decide el kmo ng mekerang. Aike kid e Speaker a kora soak el offer for now e ngii a kmal, tia kmal dirrek el kmal klou el bill me a kulengit me a lengar er ngii a specific questions e de direct, e de dirrek el ngar er ngii tia, bebil tia me a duchiu me ng diak el sebechek el mo understand di still I continue el uasei ak confident el uasei tia el bill a ungil. Ak medengei el uasei ak mle mention a bebil er a concerns er a Palau Bar Association. Me aike el domdasu e ng mo kudmeklii tia el bill el lmuut el mo ungil a mlengai, e aike el bebil a mlo diak el sebechel. Sulang e Speaker. Sulang e Delegate Ngcheangel. A ulaol a open for discussion, ka bong e Delegate er a Irrai, Madam Kanai. Sulang e Speaker, e ng kmal ungil el ta sueleb. Speaker, a kot ak kmal el mereng a suliu, ng mlo diak mei er a session e me ng kmal el tutau e ak kmal kora menguiu er tia el kumerang el uasei ng kmal el ta er a klou el ultutelel el ua ikel mla medung el mo kirel a investment er a future investment er a beluu er a Belau. Speaker, me ak mereng a suliu el mla nguu el me er tia kid el FAR, me ngak a kmal mo otia support er ngak, me ng, but if I may, e kora di raise e kid el kora two el confusion er ngak e Chairman, Delegate er a Ngcheangel. Ak kora ulemes er tiang e merekong e mlo telkib el kora misinterpret er sei kid el tekoi er a division, le kuk ulemdasu er ngii a kuk still kuk dulu a se division a kora mo refer el mo er a kuk organization er kid er a government. Me ak ulemdasu el uase tiang a kora mo ta er a chad el, I mean, mo ta er a kora ua dulu a se ng opponent, ng diak el, I mean, ng ua el kora mo component er a government el ngii a mo rurt er a ua tia kid el teletael, e ng di, me ak kora di mle briefly ak ask er a Kemesong, e ng di a kulengit er ngii me di lmuut el kmal mo smodii sei kid, and then a ongerung el kora kmal di soak a clarification er ngii a sel page 5, er a line 9, el mo er a line 14. Ngak a oumera el uase aika el rokui el investment el oumesingd el betok er aika el investment el mei er a beluu er a Belau a deal with land or natural resources er kid. Me ak kora di E soak e Chairman, ke mesong el kora di mluut el kora sebechem e mluut el kmal oderderii, le kau tia el kmal oderderii sel part er a award. El domes er ngii e ng mo mention aike kid el section 5701 me a 5803. Aike kid el uaseng beyond er a scope er a arbitration me ng er a under er a section 5701 me a 5803. Me a lsekum ng mocha diak el sebechel a ua aika kid el mo beyond er a scope er tia el arbitration el bill el bo doruul er ngii. E ngak a kora mo ralm el uasei, sel mdu el uaseng land and natural resources, le ng oumesingd el investment el mer kid a mo involve a land or natural resources. Me ng aike ng kora ua ngerang a uldesued el kirel, le ng ngak a bai kmal sel kuk bekikl er ngii er kid a rechad er a Belau a uasei, aike kid a asset er kid el blechoel soad el oltobed el mo er a investors, me ng mo sebechir el invest a chetemed. Le kid a ngak a oumera el uasei a kid a diak a export er kid el ua dul uasei ngera el natural resources. Ng bai aika kid el chetemed, me a maybe natural resources el ikal ngar er a daob me a beluu, aike kid a ua natural resources er kid. Me ng kora di kulengit er a kemesongem el kora di lmuut el kora di mo kmal clarify er ngii le, as long as a rechad er a Belau a protected el aike kid a blechoel asset er kid, aike kid a uchul e kede attract er a investors, me ng kora kulengit e le ng diak el soad a rechad er a Belau el ngar er ngii a kloklir el chutem me a lechub e ng natural resources, ng ngera ngklel klalo, e merekong el dirrek el uldimukl er a ikel dul uaseng intellectual property, el ngii a traditional knowledge. Me a kora oker el uasei, in case ng mo er ngii a kora tia kid el ua dul uasei kede mo ousbech er a arbitration, me a lsekum ng dikea el sebechel e beyond er a scope, e ng mo ua ngerang a ngeso el mo er a rechad er a Belau, kmal di mo, sel donguiu er ngii ng ua di el reserve el mo er a jurisdiction er a Palau Court. Me ng belkul a kmo uaseng right from the bat, e ng diak el bo el involve er a arbitration el obengkel ngike kid el investor el. Me te ngerang a ngar er a most el safest el area. Te chad er a Belau, me a lechub e te investors el tir a mla mei el kudmeklii a chetemed, e mechar er ngii a mondai er a kid el terung. Di ungil e kumeng e ke mesong. I hope e tia el question er ngak a kora make sense, ke mesulang. Sulang Vicky, ka bong e Delegate Ngcheang. Sulang e tengkel Delegate Kanai, ng diak a question er kau a kmal di kedeb, me kuk di mlo meketeket el oker er ngii, ng di kmal di eru questions er kau. A kot a oker er sel division, me ng sei kid el kora di bla de informally kede discuss er ngii. Sel division a omomes er ngii tia el llach e ke mo er sel page 2. E ke mo er sei kid el line 14. E ng uase title. E merekong e mesa 14, me se title 14. E ke mo er sei kid el line 15, e ng uase civil proceedings and alternative dispute resolution. E merekong e ke mo er a line 16, e ngar er ngii sel section 3, e ng di olecholt el uase a title 14 er a Palau National Code a mo mengodech el mo er ngii a beches el division er ngii el 6. El mo ua tia kid a teletelel, e sel bo er eou e ng line 18 e ng lluches el division 6. E a obo er a 19, line 19 e ng uase international commercial arbitration. El a sei kid a, okay, hal kulemolem, e obo er a line 21 e ng uase, line 20 e ng uase chapter 50. E merekong e melemolem er a lemei e ngar er ngii a general provisions, e mo er a 22 e ng short title. Tiang a diak el division el kora mesaod a kora agency, me a lechub e ng mo department, me a lechub e ng mo authority, board, ngerang klel. Sel division el dolekoi er ngii tia el uldasu el mo llach, a division er a PNC. A PNC, a Palau Penal Code. Palau National Code. Me ng el a sel di ua teletelel a ministry, e Speaker, ng ngar er ngii a dulu a se ng Minister er a Justice, e ngar er ngii a division er a correction, me a division er a fire, me a division er a patrol. Ng kora uaisei kid a teletelel me ng diak el bo liliakl el obis el division er a government, ng division er a Title 14, el bo deched er a, ng mo division 6 er a Title 14, el mo domekedong er ngii el uaseng international commercial arbitration. Teletelel a omeruul el llach e Speaker e ng dimlak bo deched er a beches el title, kede milsang el uasei, a di, tia kid el title 14 a appropriate el title, el di bo deched er a one er a division, el mo rullii ngka kid el llach el international commercial arbitration, el mo er a eungel tia kid el title, me de kede rullii el mo division 6. Sei kid a ngerel mo er sel kot el ker, e sel ongeru el ker a ngar sel amendment el ngar er a page 5. Se ak lmuut el kora di mo kmu sesei er a ikel mildu er elii. Ng kot el kmal soak tia el ker e ngak el Delegate Kanai. Tiang a ta er a ikel mle concern. Senate a mla er ngii a concern er tir, me a rubekul Belau a mla er ngii a concern er tir. A mle concern er tir a uaseng kora ng dimlak el sorir el omes er aika el chutem er a beluu er a Belau el mo ta er a mo sebeched el ngar er a arbitration e mesaod. E dirrek el mle concern er a dirrek el mla er ngii el senator. Me ng a committee a mlo omes er ngii, e mlo ungil mesuub er ngii el obengkel a chad er a llach, e omes er ngii el uasei. A bai mle concern er a kuk ngak as a chairman er a committee a uasei, ak mle bekikl el deliang, e bo el ta er a uchul, e bo lak lungil mo taut a moktek er tia el llach, sei kid a concern, kede share a osisiu el concern. Sei kid a mle kot el question er ngii el mo er a chad er a llach, ng di mle ungil mesuub er ngii, e ouchais el uasei ng diak a bo ltemellii er a purpose me a moktek, me sel ulekum ng mo er ngii a arbitration el okiu ousbech er tia el llach, e ng diak bo lemondai. Me a lechub e bo lerellii tia el llach el mo telkib el mechitechut, me a lechub e ng mo meringel er ngii a, mo meringel er kid a achieve er sel goal el uchul me kede meruul er tia el llach. Se kuk di mle concern el kirel a ownership er a chutem. El oltirakl er sel ngar er a kempo er kid el uasei a ownership er a chutem a di mo er a rechad er Belau. Me ng ak mla smodii sei kid el uasei a kuk tekoi er a llach me a doltirakl er a moktek er tiang e ng diak bo ltemellii. Ng di tia kid a beches el ureor el rirellii a committee el mlo head er sel uasei natural resources in the Republic or intellectual property rights arising from Palauan traditional knowledge, including but not limited to knowledge of endemic species. El a sei kid a dirrek el bla kshare er a concern er kau el uasei kid a aika el ungil resources er a beluu er a Belau, aika a uchul a re investors a mei. A rua chutem me a, el a diak a development er tir, aike el tirke el ngar er ngii a physical business er tir el ngar er a Belau, a diak el ngar er a bebul a chutem. Me a other resources, a rua oil, me a and other things. E ke mo er sei kid el uasei traditional knowledge, se intellectual property rights arising from Palau traditional knowledge. El aike diak el physical properties, sel knowledge. Otang el delegate er a otobed er a elii a mlo mention er a one er a kmal ungil example, tia el ongael, tia el delal a kar. Sei kid a ongael a sebeched el oterur. Me ng sebechel a foreigner el mo own er ngii. Ng di sel duch me a klaodengei er kid, me sel klaodengei el traditional knowledge el ngar er a bdelud, sei kid a diak el sebechel el mo kloklel a investor. Ng di ng sebeched el oterur a oil, e sebeched el oterur a commercial building el ngar er a bebul a chutem. Ng di chutem a diak bo el sebechel el mo moterau el mo er a foreigner. Sei kid a kumdasu e ng kedeb el omesodel e sebeched el melemolem el mesaod er ngii, ng di Speaker, tia dirrek el ngak me ak mle question el uasei, what's the need a dolai er tiang? Le ng diak el sebechel a chelsel tia el llach e ng ngar er ngii sel uasei, tia el arbitration award a diak el sebechel el mo metekngii a ikel dulu uasei public policy er a beluu er a Belau. A chutem el diak el sebechel el tobed el mo kloklel a foreigner, a public policy er a beluu er a Belau. Me ng a kumdasu e ng kora chetik el dulii tia el record, ng di me derellii me bo lungil a rengrir a rubak me a re senators. E ng di a bai mle concern a uasei, ng bai mo el mo tomellii a tiang e ng mo diak el sebechel el achieve er a moktek er tia el llach. E ng di ng sei kid a mle question el mo er a rechad er a llach er kid, e ng uasei ng diak a ngera el bo letemellii. Ng di a even me a tia el doruul er ngii a llach, me ng diak el sebeched el base er tiang a arbitral tribunal a lechub e ng tirke kid el otobedii a award, e a kort el enforce er ngii. E le ng te mo tutakl e diak el sebechir el mo nguu sel tia el llach a diak el sebechel el metekngii sel ngar er a kempo er kid el uase a chutem a di mo er a rechad er Belau. Me sei kid a ulekum ke lmuut el support sel line 14, ke mo er a 5701 me a 5803, ulekum ke mo er aike el menguiu, e ng ocholt a teletelel aike el tekoi el diak el sebechel beyond er a scope er a arbitration. Sei kid a kora rirellak e chetengakl a delegate er a Irrai el mo kora me a klou el renguk el mo loia tiang. Engdi to me, personally, ng diak a kmal klou el metemall, a diak a kuk kmal ngera el bo lerellii tiang el amendment. Sulang e, Speaker. Ua dirk open for discussion. A lsekum ng diak e de ready for third and final reading. Clerk, kam prepare kau e mnguu a roll call er tia el bill er a arbitration. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastasio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a Senate Bill number 11-19 HD1 a 15 el yes e diak a no. Sei kid a keka, di mle one el delegate a absent, me ng di 15 el delegates a ngar tiang, el mlengai unanimously, el 15 a yes, e diak a no. Floor Leader. Oi, Speaker, kede melemolem er a calendar er kid me de melemalt el mo er sel 16, me bo lsebechir a rechad el otobed a miscellaneous er tir. Ng ngar er ngii sel ta er a bill a mei. Mla mei. E ng mla merous. Oi, sei kid el mla merous. O. Sel House bill. Mo subes, Speaker, ng dirkak el merous sel dulngii er ngii me ng. Kede ngar er sei, kede lmuut el ngar er sei, item 12 er a C, e bo kmake a motion me de pass er a House Bill number 11-25-2 er a third reading. Amendment. Sei kid a motion, bo dolai er tia er a third and final reading, e mla seconded. Clerk, a mechiu a title. House Bill number 11-25-2, tia el uldasu el mo llach a mo organize er a executive branch, mo adjust e realign a responsibilities related el mo er a immigration me a labor, cultural and historical preservation, national housing, me a environment, me a kuk bebil er a ngodech el omesodel. Tia el bla el introduce er ngii a Speaker Sabino Anastasio by request. Sei kid a title a mechiu. E sola e a kumes er a Delegate Tobeng a ngar er ngii a amendment er ngii. Se short recess e Floor Leader e de sodisel. A session a lmuut el mo melemolem, tia kid a recess e mla mo 3:15, a Senate a dirk ousession e mengiil aika el bills. E Floor Leader, ke mluut el restate er a main motion e tobo. So move, e Speaker, restate er a motion el kirel a Senate Bill 11-25-2 er a third reading. Sei kid a motion e mla seconded. E Floor Leader, ng ngar er ngii a ikel amendment er ngak? Oi, Speaker, ng ngar er ngii a during the recess e kede milsaod aike kid el amendment, e Speaker, me chelecha el taem ak mo olengit er a ulaol me de nguu el msa madam el bo lsebechel a offer er sel oral amendment er ngii. E a uriul e ng bo er sel written amendment el offered by a chetengakl el Delegate Marino. Tirke el kongei me bo el ngar er ngii a techellel a Delegate Kanai el rullii sel oral floor amendment er ngii el di oi. omtok. Mla mo uaisei, you are allowed to do it. Kmal mesulang e Speaker, e kmal mesaul a floor leader. Speaker, tiang a kmal minor, e ng di kmal major in importance el sel word, sel line 14, after a word el the, sei kid el uase culture el shall be responsible for the, e ng kede add a word el preservation, me a comma, e merekong sei kid a kora move me le bo lsebechel el de kengei er sei kid el ngii a oral amendment e Speaker. O, sei kid a motion el di loia sel word el preservation me a comma. Okay. Tirke el kongei er sel oral amendment el offer by Madam Kanai, do oi. Oi. Omtok. Tiang a mla mengai mo additional amendment er a House, Floor Leader. Oi, at this time, Speaker, e ak bo make a motion me de adopt er sel amendment el bla offer er ngii a ngak el Delegate Marino. Sei kid a motion el mla er sel written floor amendment offered by Delegate Hata Hobei, e mla seconded, ka dmeskau a techall e Delegate er a Hata Hobei. Speaker, tia kmal straightforward el amendment. Aika di two el amendment el ngar tia kid el floor amendment el proposed. Di kmal straightforward, me aika, you know, di elimination er a sel ngar er a line 5 me a 6, me a dirrek el ngar er a line 9. Sei kid a kot el amendment. Sel ongeru el amendment a di, kede di osisebii sel ngar er a line 19 el mo part er tia el rider, el obengkel er tia kid el uldasu el mo llach el mo er a Senate me te kuk oureor er ngii. Me ng tia kmal clear, ng kmal, ko a rechad a sebechir el di menguiu er ngii a understand er tiang, e kede kmal mla er a recess me kede kora kmal ungil smodii. E a kumes er tirka el teua el mle kongei er ngii, e tirka kid a kmal di ko kongei, pero bai lorael kum. Okay. Sei kid a mla explain sel oral amendment er ngii, e a ikel llach el ngar er a mong a mla er ngii a omeruul semum er a bek el beluu, di ta el Hata Hobei a mle dimlak a omeruul semum er ngii. E le tia kid el loruul er ngii a Delegate er a Hata Hobei a mo orullii a Hata Hobei mo obengkel aika el bek el state, sel ngar er ngii a omeruul semum. Oi. Saulau el ta er a introducer tia el tekoi el omeruul semum, Delegate er a Ngerchelong. Ua Speaker, ak di oker er ngka el introduce er aika el amendment, sel amendment 1 a se ngika er a ngerang? Sel kot el amendment, sel, A bo ng, Speaker, ak kmal mo ungil smodii el ng kid se er a lebo er ngii a tekoi el uase kede mo oltobed er a resolution el mo melai, mo otobed a omeruul semum. E tirke el introducer sel resolution a dimlak el sorir el osisebii a techobei a ul me ak mo osisebii a techobei er tia el uldasu el mo amend er ngii me ng mo ungil sebechel el mo er ngii a omeruul semum er a techobei. Diak kmal bleketakl, ka diak follow up e Delegate Ngerchelong? Diak kmal mesaul a Delegate. Milgram, oi, tia. Okay. Sulang a Marino, Speaker, me ng mo clear. Tirke el kongei me de adopt er tia el floor amendment el offer er ngii a Sebastian Marino, do oi, omtok. Tiang a mla mengai e Floor Leader. Kede mo er a main motion, tia mla mo tela draft e clerk. Okay. Sei kid a tiang a mo HT2, tia el tekoi er a reorganization. Clerk, ka mo ua kedmeklel me mo er a roll call er a third and final reading. Delegate Arurang. Oi. Delegate Gibbons Junior. Oi. Delegate Gulibert. Floor Leader Kanai. Oi. Delegate Kemesong. Oi. Delegate Marino. Oi. Vice Speaker Ngiraiuet. Oi. Delegate Ngiratkak Kanai. Oi. Delegate Ongidobel. Oi. Delegate Otobed. Oi. Delegate Rechelulk. Oi. Delegate Sinsak. Oi. Delegate Soalablai. Delegate Tellei. Oi. Delegate Umetaro. Oi. Speaker Anastacio. Oi. Mister Speaker, a sengkio el mo er a House Bill number 11-25-282 a 15 el yes e diak a no. Sei kid a kekerei a sengkio, bo lodengei a colleagues er kid er a Senate, a se tia el reorganization a president a mla mengai el 15 a yes e diak a no. Floor Leader. Speaker, el uaisei kede melemalt el mo er sel 16 miscellaneous. Speaker, a uchei er a lebo el miscellaneous er a chad, Speaker, e di soak el olengit me a clerk me tirka el staff er kid, Speaker, bo le make a note el kirel sei kid el bill er a reorganization el identify er sei kid el change er a llach el mo allow er a tobi me ng mo subed a doruul a smom. E ng se el llach a kede for the purpose a bo dosiik er a uase ngera rirellii a tobi me ng mo sebechel ngar er ngii a omeruul a smom. E ng ua le blalt e ng diak lengar er a title er tia el bill, e diak lengar er a, diak lileakl el llach. So just make a note er a ngar er a chelsel a. So amendment a mo er tiang e di bo dodengei el uaseng. Ng ngar er ngii e Speaker a ikel betok el bla dekedmokl el ikel rider, e ng diak lulecholt er a title, e diak lulecholt er a, me ng mo meringel a delocate er ngii me ak di soak el ask er a staff. Oi. Ng diak, so noted e clerk, ngka kid a Floor Leader, ngka kid a clerk ngar er ngii, di bo domes sel item, sel line 22 er a amendment e ng change a title. Oh. Change a title, sel amendment er a Sebas, e ng mo sel title er tia el bill e amend er ngii, amend aike kid el. No, we are open for miscellaneous. Okay. Ale, the short recess, e? Short recess. A session a lmuut el mo melemolem e Floor Leader, ka mnguu a ulaol e ak medengei el kede mo ngar er a completion tia el session er kid. O, Speaker, kede ngar er a announcement, Speaker, me ng di uchei er a bo le announce er a chad e ng diak bo lsebechem el nguu a techall e mo ouchais er a sel uldesuem er a membership er a conference. Ak mle mengedecheduch er a Senate President e ng kora teletelel a ikel bill er kid a mlong e mo mengai, e te dirk debate er a committee report, e di tir a mla mo ready el mo act a ikel bill er kid e otobed el ngar er ngii a sel reorganization me a arbitration. E a sel corporate registry a kmal kemanget me te dirk clean er ngii, sometimes er a sils e te mo submit er ngii el mo er a Senate. E kemiu a medengei el bek el chad me de Senator Isechal, e ouchais el uaseng kora omes e uaseng ng sebechel el mo merael. Me ng with that, e Floor Leader, ak di melebedebek el uasei a bo lengar er ngii a mondai er tir er a arbitration e ng kired el save er ngii e ng merael tia el arbitration. Me a in case e te mo reject er ngii, e a committee er a Commerce and Trade el chair er ngii a Delegate Ngcheangel a automatic el mo lead sel conference, tirke el conference el mo er a conference el obengkel a Senate. In case el lsekum ng mo er ngii a rejection er sel House draft amendment. E a lsekum ng diak e Floor Leader e kede mo recess, subject to call, e ak medengei el uasei a, kemiu a medengei el uasei a ngar er ngii a sel SORA el mo er ngii el ureor er a Chamber of a Senate. E a SORA mandated by the Constitution of Belau, require a president el omekedong er a rechad er a Olbiil er a Kelulau el mo meet e report a ikel bla leruul er aika el kuk el rak er a uchelel a rak er a administration er ngii. Me ak olengit a rebek el chad e ng diak de lokiu a regulation el melai el olai er kid, mandate er a kempo. Me ak olengit a rebek el chad me kede mong, e dirrek el olengit er kemiu e ng di diak bo dousut, me a diak molai a necktie er kemiu. Kom kmal di loia a landwear, diak el bai er a omengerel e Vice Speaker, ngika el island wear el kora no ironing, me te omes a rechad. Olengit er kemiu kom loia aikakid e kede mo olab a taem er a 10 o'clock, e kid a ngar er a Chamber of Commerce. Oi. Chamber. Di kid a announcement er a, Speaker, kede ngar er a announcement me a uchei er a dolemolem er a announcement, Speaker, a Madam Kanai a olengit er a ulaol me a bo lsebechel el domes. Madam Kanai. Oi, Speaker. Airai. Diak lemeoud a chuodel, ngak a renguk el dirk ngar er a miscellaneous, Speaker, me Speaker, ng diak tiang a kmal important el press release. I mean, ng ua el immediate release er a Ministry er a Health. Me a committee er kau er a Health, Speaker, a kmal soal nguu tia el techall e kora di mo update er a rebek el chad, le ngak a oumera el uasei a rechad er a rekebeluad a kmal kora di rrau a rengrir el kirel tia el Johnson Johnson. E ng di tia kid el tilobed er chelecha el sils, el April 26, sel ua el update er a tia kid el orus el Johnson Johnson. E tiang a tilobed el ngar er a immediate release er a Ministry er a Health. El uase kid a rirenges e mlo medengei el uase se er a April 13, e ng tilobed a tekoi el uase sel uai el US CDC me a Food and Drug Administration a mlo uai el terebengii sel ua el sel administration me a lechub e ng omeruul sel uai el orus er tia kid el Johnson Johnson. Ng mle uaisei a chais me a lechub me a rechad er a beluu a kora kmal mlo panic e ng di tia kid a beches el subed er a Ministry er a Health el uase se er a April 23. Se er a April 23, e solang e sel ua el FDA Emergency Use Authorization a mla tebedii a tekoi el uase tia el Johnson Johnson a kmal safe. Me te mla lmuut el mo oltaut er ngii, me a Belau er chelechang a mla mo start el, te mla mo start er a tia kid el orus er tia el Johnson Johnson. Le aike el se er a as of March er chelecha el rak, se er a March el mo er a April, e te mirrus er tia kid el Johnson Johnson, me ng mla er ngii a 197 doses el tilobed el lurrus er a rechad, e ng di ng me lmuut er a chelecha el taem, e ng dirkak a kora kngtil a adverse reactions er ngii, se aike el ua el kora mo telemellel me a lechub e ng ngar er ngii, a dirkak a reported er aike el mle 197 el orus el uleltaut. Me ng teng e Speaker a kmal di ouchais el uase ng bo lodengei er a bek el chad el uase a Johnson Johnson a safe, e tia kid a tekoi er a US CDC me a Food and Drug Administration, tirke el FDA, tirke el kuk oungerachel aike el tekoi er a kar, el uase a Johnson Johnson a kmal safe, me ng mo sebechir el lmuut el oltaut er ngii er a beluu er a Belau. Me tia kid a dirrek el subed el uase a Tuesday, April 27 el mo er a April 29, e ng mla open el mo er a general public, me ng first come, first serve, tirke el chad el dirkak lengai a orus, bo lsebechir el mo er a gym er a ongeru el ureor, a klukuk el mo er a ongeua el ureor. Bo lsebechir el merus. E Speaker, le kid a oumera el uase tia el vaccine a protect er kid. A denguu tia el vaccine e kede mo selbechakl el mo klou a rengud el uase ng diak bo desecher, me ak kmal olengit el uase a kuk tokuni el mechas er a Irrai, me ngak a oumera el uase aika el bek el state me ng uaisei, a rechad er a Irrai, rubak me a remechas me a rengalek, bo lsebechir el mo er a gym, e bo lsebechir el nguu tia kid el orus e Speaker. Ng dirrek el sel Johnson Johnson, me te ouchais el uase ng kmal, sei kid a kmal kora ua el ungil el orus er chelechang el mla tobed a tekoi el kirel, me tirke el 18 and older, bo lsebechir el di walk in, el mo melai er tia kid el orus er a ngar er a 9 el klok er a tutau, el mo er a 2 el klok er a ita sueleb er a ongeru el ureor el mo er a ongeua el ureor. Me aike kid e Speaker a kora di soal a committee er kau er a Health el ouchais el ng kede kora okiu tia kid el session er kid e ouchais er a rechad er aika el kebeluad er a teletelel a aika kid el kuk teletael er a tekoi er a health er kid a rechad er a Belau, me ke mesulang er a techall e Speaker. Sulang e Delegate Irrai, Chairman er a Health er a Committee er a House, dirrek el kom medengei el bek el chad a colleague er kid er a Delegate er a Ngerchelong, a dirk mlo melai er a orus er chelechang. E kede medengei el bek el chad e ng ulengit el uase ngkang a klou a allergy er ngii me ng mle telkib el kemanget el ngar er a hospital er chelecha el sils, di ngka kid el ngar er a session me ng kmal ungil a rengud el di kumdasu e ng melai er a mad er a mlai e ng mle medakt a Johnson a uchul me ng mlo. Se ng uaisei, Delegate er a Ngerchelong, ke melai a Johnson me ng Moderna? Ng diak, ak ngiluu a Moderna. O, Moderna, o. Moderna. Me mesulang Speaker el uluuchais e mera el kora mle ko a titukel me a tolalam er sel ko a make sure. Diak a complication. Delegate er a Ngatpang. Ng diak kmal mesaul a Sinsak el kilungii a rengud er a tekoi er a orus. Ng di ungil e di kuker tiang el mo er a Madam Chair. El a, Madam, sel announcement er a omerus el mo er ngii er a 27 el mo 28. A chad er a beluu el soal mo merus ng sebechel, ng ngar er ngii a choice er ngii el choose er a Moderna over Johnson and Johnson, me a lechub e ng kuk Johnson and Johnson over Moderna, a dang ngar er ngii a particular lorus el tir a mo administer er ngii er se kid el taem. Sulang. Ome otobed ng sel ua el detail er a sel ua el answer el mo er tirka el kerim ak kmal diak kudengelii, ng di kumerang el uase ng dirrek el mo oureor er a toktang er kid, me tirka el ngar er sei ngar er ngii a toktang me a renurse me ak kumerang el uase obeng e te medengei el kmo ngera el orus a bo lomeskau me a lechub e ng sebechem el call er sel hotline el 488-0555. Le tirke kid a mla clear a rechad e uldurokl er tir el mo er a gym. I hope e ng telkib el help, ng di diak kudengelii a kmal right el answer el kirel tiang el uase ng kmal kede ngar er ngii a choice er kid el uase kede mo melai er a ngerang. Ka follow up e. Ng diak kmal mesaul a Madam, sei kid a kede melasem el offer a information el mo er a rechad er a beluu, me tirke el ngar er ngii a kerrir a kmal ungil, ng diak el kakerker er a delongelir. Te mo er sei kid el number el ulsaod er ngii a Madam Chair e omekedong, me te mo medengei, me te medengei el uase ngera el techall a ngar er ngii el mo er tir. A dang. Sulang e Madam Chair. Di soak a bo modengei el uase a delegate er a Ngerchelong a uchul me mle meoud el mo melai, te mlengiil e mo medengei el uase a cases er ngii a kired el melai er a Moderna a mo erung. O e ng ngar er ngii sel allergy er ngii a uchul me mlo melai er a kot, e a 28 days later e ng lmuut el mo melai er a tu. Ka bong e delegate er a Imeliik el bo tobei. Me a lsekum a techall e Speaker e ungil e ta sils el mera er a bek el chad. Di kedeb el announcement el mo er tirke el members er a Tourism and Aviation Committee el uase kede chairman a mo initiate er a urerel sel House Bill 11-24-2, sel bill er a Palau Adopt a Highway Program. Bla introduce er ngii a chetengakl el floor leader, Delegate Gibson Kanai. Mo mesaod er a llach er a within the next 2 days. E share a information by email. Me a lengar er ngii a input er a ngii di el chad. E delechar a uchei er a de complete er a draft er a committee report er tia kid el bill. Dirrek el di klemelemiil information el mo er a ikel, regarding a ikel mle inquiry er a chetengakl el Vice Chair, Sebastian Marino, delegate, a ikel mle kerim regarding a Belau Boaters Association. Kede ngeltengat e kede mla nguu a invitation er a el mo attend er sel first annual Belau Boat Owners Association meeting. Mla mer ngak me a kulengit me de dak el terung. A debong el sebechel face to face, e bo modengei clarification er a ikel mle kerim first hand. Saul er a techall e Speaker. Sulang e Delegate Imeliik, ka mnguu a ulaol e Delegate Toby. Speaker, ng sulang er a techall, soak el di oureng a sulel a Chairman Umetaro er a ureor el bla lekudmokl. E for your information, ak mla nguu a copy er a bylaws er a Boaters Association. Me ak mo nguu el meskau me share er ngii. E ongeru e Speaker, ng ak medengei el uase te betok el chad er a Belau a dirrek el dirk ngar er ngii a dirk er a rengrir. Tia kid el orus er a COVID-19. Le of course, te betok el chad er a Belau a dirrek el ngar er ngii a allergy er tir, me a complication er tir, me I believe el uase te betok a kora ngelom er ngii el uase tiang mo ngar er a teletelel, ng since ng Delegate Sinsak a kora mal mlo er chelechang e kora mal went through the process, me ng sel a bai ungil bai lsodii, me a rechad er a Belau a mo medengei el uase ngke ng mlo ua ngerakl el teketel ngar er a room, ngii me a techang, e ta toktang er ngii. Ng bo lodengei er a rechad er a Belau me aike kora mo teriul el mo lelakl a rengrir a rechad me diak el sal mo ikang. Sulang er a techall. E Delegate Sinsak a di sebechem el ouchais er a klemengelel a taem, ua kemam el bek el chad a mle 30 days, 30 minutes el dengchokl el obengkel a toktang e. Ka ng mlo ngar er a telang a omes er kau. Speaker, me a le mesaul a Marino el mla oker er a, me a klou el belkul ker e ng di me bai lokiu tia el techall e kmal douchais me a rechad er a beluu el uase kemiu el ngar er ngii a allergies er kemiu a kmal diak el kirir el siob a rengmiu el kirel tia el kar. Ngak a mlong el di ngak a melai er a shot er a Moderna. Ng di aike el rokui el ngeso a rechad er a hospital a provide, even the doctors a ngar sel obengkemiu. But te telkib el extend er sel time from 15 to 30 minutes. Le te uasei a lsekum ng ngar er ngii a happen, anybody with allergy, sei kid el 15 to 30, e kid a mo experience aike kid el reaction er a. Ng di kmal safe, ngak a mlo nguu a orus e kora dimlak kumdasu el uasei tia mo part er a discussion er a chelsel a rechad er a Belau e Marinol a mla mo medengei me ngak a ngar er ngii a allergy er ngak. Ng di for the record e me douchais a rechad er a beluu el uasei ng diak el kiriu el suebek a rengmiu el ngar er ngii a allergy er kemiu. Aike el process er a omeruus me a rokui a in place, it's even better over emergency le toktang a ngar sel attend er a any problems el chad el mo mla orus a mo er ngii a problem er ngii. So ngak a, with this, e ak ouchais er kemiu el uasei a rechad er a Ngarchelong a kngititerir a mle submit er a list el mo er a rechad er a EOC, so tirke el rokui el dimlak lorus a mle er a last week el mlo merus. So ng dirrek el sebeched el olengeseu er a rechad er a beluu el uasei kemiu el dirkak morus e mo er chedii. E aki mle submit er a list el mo er a rechad er a EOC, te mle schedule er tir a one day. So for a tekoi er a allergies, ng kmal safe. Lak obekikl e di mconfirm er ngii el obengkel a toktang er kau el uasei ng sebechel e ng diak. Oi, mla er ngii a toktang el ulebengked er sei, ng di beches e se kuk diak a belkul douchais el uasei ng mla er a room el toktang el omes er kid. A dang. Okay, mesulang e Speaker. Oi. Diak, mesulang e, sebechir a rebek el chad el kora ngar er ngii a allergies er tir, diak bo lemedakt e le ng betok el chad a mla mo nguu, e a delegate er a Ngarchelong a ko el mo nguu e kid a mla nguu, mla mo edei el buil. O, ng kora mle debate er a rengul, di ng uaisei kid e kede, ngak a dimlak bo knguu er a kot el buil el sils, e mlo nguu er a ongedei er a Sunday er a lebo delegate er a Ngardmau, e bo kudengei el uasei ng mla mo ungil e ngak a mo. O, me ng dirrek el di uaisei kid a, o. Dimlak el mad. E Floor Leader, kede ngar er a, diak bo de subject to call of the chair, e de. So move, Speaker, recess a session er kid subject to call of the chair. Sei kid a motion el nguu el subject to call, tirke el kongei me bo el uaisei el duchoi, omtok. Ng mo uaisei, Floor Leader.